julio de 2023. Estoy aquí en el muelle del Vigía, en la maravillosa playa de Mazagón. Ahí está el barco de la naviera Armas, que acaba de salir del puerto exterior. Ahí tenéis al fondo al fondo tenéis el espigón Juan Carlos I. Allí más a lo lejos el puerto deportivo de Mazagón. Y esta es la zona del muelle del Vigía, de Ziparsa de Mazagón. Aquí estoy en el muelle del Vigía, ahí podéis ver las cañas y ahí tenéis la casa del Vigía, construida para el control de la zona, del tema de los barcos que entraban y salían de esta zona de Mazagón. Esto es Mazagón, la Costa de la Luz. Disfrútala. Ahí va el barco que va para Canarias. Un saludo, corazones.